Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Arkanor beci beci zoruri kessú update onorare hoiyum buli aca gorir. Toi Mog bagir lorar feçer hóbor kessú onorare hoiyum buli aca gorir. Ar Rohingyar ferecanir hóbor. Mondu de Busidongor maze ki óiye de ki no de, ehón Mog bagi hoikka daibolla saá de, inor kessú hotá hoiyum buli aca gorir. Fura Rohingya zati hámica fúnode cúndor gori fúniba, beci guruttopurno hotá, onora demak diyore fúniba buli aca gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua, hás gori onorar moddé aiccí. Yián to kena goriyore, beggúnore kena kena gaa maze thandi gaa marer sippa. Onorar moddé thaimor uore aini fari, alhamdulillah, cukuriya, Allah pakor beci beci cukuriya. Toi duniya yiánor maze hanare hana hoiyore, añdare añda hoiyore guccí ói zagói. Ite moto sóiyi hana ya sóiyi añda. Toi in dahái diyo no fare, hoiyo no fare, guccí ói zagói. Tóile hás gori Rohingya zati baf bái zedún asó beggúnore añár torfóttu kessú Rohingyar speed, Rohingyar halotor babote, Mog bagir de military halotor babote, Arkan maze Arkan Rohingya Salvation Army asé de inor babote. Toi kessú hotá onorare hoiyum buli aca gorir. Ar Busidongor maze yar age manúic ókkol maijjil de, inor mora ókkol uri aiyér de, inor babote kessú hotá hoiyum buli aca gorir. Mog bagi dar goijje daibolla rasta lot de, inor babote kessú hotá hoó zaibo. Tóile añí hotá cúru gorí félai bái, añí beca beci cukuriya. Yián to uggwá añárar murubbi sáb mori giyé buli hoi beci maincé dua dá foijjé de dekí. Añárar mistor ziba niki Abu Maje sáb asé, iba mori giyé buli hoiyóre kessú maincé dua forer, kessú maincé zonaza forer, héinla goijjil de uggwá, maincór lore thatta maza goijjil de héinla uggwá báiye hotá hoiyé añáttu, incállah añí toráre fúnaiyum. Tóile hás gori Arkanor bútoror kessú hotá hoó zaibo, fai hoddúr zai fari Rohingyar history iín hoilé to bazi hotá lamba ói zagói, baiththá gorí félaibar cesta goijjum. Tóile añí hotá detail or maze zaigói, añí kessú hotá Arkanor bútore onorare hoibolla aiccí, incállah. Tóile ehón Arkanor maze ziín niki Mog bagiye 14wán townore kobza goijjil de, inor babote kessú hotá hoó zaibo. Tóile ehón lacce ki solodde, ki ódde, inor babote kessú hotá hoiyum de. Te ar Mog bagiye yar age mal samana ókkol, maincór sompotti ókkol, gari gura, motor wagaira, iín de asé hári hári loi félai de, inore adá muli fada muli ehón beci zargói de, inor babote hotá hoiyum. Tóile foila lombor hotá óilde, ehón Mondur uttore, Mondur doine ziín niki Mog bagir gáñthi ókkol, sekká ókkol, military gáñthir maze góli accíl de ziín niki Mog bagi ókkol asé. Tóile itarar babote onorare kessú detail hoó zaibo, onora cúndor gori fúni fariba. Tóile kiyólla itara iín gorér héen goitté gele, tóile yián to añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr maraiyó betal ói giyé goi. Ehón ar mottor noiya gori Bormar military ye bót goribar agottú ziín niki town ókkol ar mottor Mog bagi ókkole kobza goijjé de, inore ar mottor sáf goribolla zettór maze program loiyé, tóile itara de asé ehón Mog bagi uttottú kessú dáiyore Bangladecór fúle farar goi, mal samana loiyore ar kessú dói mikká zargoi. Ze gáñthir maze 50 zon asé, héçe sair zon, fañs zon héinla rakí, mal samana héinla loiyore, itara kessú de asé Bangladecór Bandorbonor fúle farar goi, ar kessú de asé Mondur doinor ikká zargoi hoódde héinla kessú hóbor. Monduttú kessú murubbi ókkole hoi aiyér hísabe onorare hoiyum buli aca gorir. Tóile bái ain, alhamdulillah, cukuriya. Mousom halotore Allaye hár thaimor maze bái ain endilla no raké de, yián onora cúndor gori buzíso, buzí saile onora buzí fariba. Tóile kiyólla héen goitté gele, ehón furana hotá hoitté gele hotá beci lamba ói zaiboi. Tóile Arkanor maze ziín niki Arkan Rohingya Salvation Army ye ham gorér, inor maze ham gorér de kessú maincóttu boddac no óiyer, ba boddacor baáre giyé goi. Tará de asé social media maze dhoilla bo dhoilla, ítara héndilla murubbi ókkolor foto wagaira loiyóre de asé, héndilla biyaddoitta biyaddoitta foto ókkol banadde. Iín onorare dahái no farir, hoi no farir, héndilla ói giyé bái ain. Ankorib tuáñra incállah ek din na ek din faiba, inor hámaká bodola faiba. Tuáñra ar motto online or mazé neeli Bangladecóttu kessú murubbi ókkol de, duniyattu kessú murubbi ókkol aiyóre, añára beggúne unity óiyore, ettefak óiyore ham goríyum, ham goríyore abas dode, iín tuáñra beggún, beggún fake de hín ya zana zar. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla meherbani gorí ziín niki Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor bútore ham gorédde, inor fol incállah mumkin añára faiyum de yián dehá zar. Ar Bormar militaryr lorasora hálot ókkol beca beci nazuk de yián Mog bagiye dekíyore Arkanottú ehón lorasora hom gorí félaiye, tará de asé zeikka fare híkka zaga ókkol lodde, endilla kessú hálot uri aiyér. Tóile añáttu hás gorí añár koumore, añár zati ziín asé, añár koum zati ziín asé, iínoré hóraf óiliyo, gom óiliyo, tabboi óiliyo, zulum goilleyó koumore añárar Ruáingga bóli hoiyóre lokób diyóde Arkanor bútore ziín ókkol asó. Ótara hétarare kessú hotá aññí icára gorí dibolla aññí zeddúr gañçi goñçiyóre faiyí, onorár moóntu hoibólla aiccí báiyain, hás gorí onorá cúndor gorí fúniba bóli acá gorí. No? Tóile onorá foóila cúrur mazé ziín niki maa bóinain baf báiyain añárar hók jomator ziín niki hók loibólla sína laga di Arkanor mazé táikko de báiyain onoráre añár torfóttu húciyari. Tuáñra zar zar bote ze zendilla faro héndilla tuáñrar hánar zinis ókkol, hánar rosód ókkol tuáñra moómikká loiyóre rakíba bóli acá gorír. Kiyólla moóntu hondillattú hondilla ói zagói de yían aijjó hoói no fari. Tóile kiyólla aññí hoití gile ehón Arkan, ya Arkan trene yíanor mazé Bormar militaryr boro boro nevi ókkol gúrer gái hoódde endilla kessú hóbor uçí aiyér báiyain. Endilla mal saman loi Bormar military lama diye hoódde, endilla kessú hóbor uçí aiyér, hétolla itará hotúnor mazé dhále, hotúnor mazé mare. Iín kessú Ruáingga asé de, iín basi no faribó de, endilla añára dekír. Hás gorí tuáñra Ruáingga zati zedún asó, edúne tuáñra foran basaibólla, nizor zan basaibólla tuáñra fikir goríba bóli acá gorír. Itará Mog de military, itarár bútore bicí dhoilla dhoilla politic planning ókkol asé. Tóile aññí tuáñrare barbar hoót asé de ki, ar ze honó ekkán decór mazé dec hoó de yían ekkán powerful. Baki hoó de yían zindigir mazé decór razar héndilla, hókumotor héndilla ói no fare. Tóile tará ya tuáñra kobza goijjó bóli hoiyóre duniyar moóntu support loibólla dhoilla bodhoilla ham ókkol goródde híinoré onorá duniyaye deké tuáñra Ruáinggare ki goijjó de, ki no goró de. Yala zettór mazé Bormar military ye zettór mazé amottor maribólla zettór mazé mouka loiyé mottor, ya duniyaye lain ar mikká fírai diyóle. Hotá buzí faijjó né? Iín báiye duniyar kéla, baár tuáñra zar zar bote tete beggún hári zaibói, añára Ruáingga zatigún bazi zaibói. Endilla dahá zadde hétolla Ruáingga zati baf báiyaindóre añára húciyari dir, ar Arkanor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain, onoráre Allaye hefazot gorouk, onorá zar zar bote tete húciyari óiba bóli acá gorír. Moóntu hálot beca beci nazuk óibo de dahá zar. Toi hétolla onoráre zanai didde yá ekkán part. Ar dusra nomboror part óilde ziín niki Mog bagi ehón zaibar thaim ói giyé, ziín niki 70 lak tikka, 80 lak tikka gari ókkol Ruáinggar, mal saman ókkol loi loiyóre tará kobza gorí raikké. Índore 70 lak tikka maloré ehón 10 lak tikka, 7 lak tikka, 5 lak tikka di adá moli di diyóre ekkán cycle, 100 lak tikka cycle oré 15 lak tikka, 20 lak tikka di héndilla di diyóre Mog bagi besiyóre zake hoódde héndilla kessú Monduttú murubbi ókkole hotá ókkol añáráre hotá beçádde, iínor babote zani faijjí de, yían aññí onoráre zanai di. Tóile hás gorí báiyain, ekkán hotá bicí damagot raká foredde, hondilla nái hoití gile Arkanor mazé ziín niki añárar maa bóinain baf báiyain asó, iín tuáñrattú beca beci húciyar ónan zorurot. Hás gorí tuáñrare añára seddi cá gorí di, tuáñra zodi zulum ót óile añárattú ferecani lagibó, añárattú ocánti lagibó de hétolla añára onoráre zanai didde, zeddúr hóbor fair héddúr, tuáñra no zano de yían añára onoráre zanai didde. Buzí faijjó né? Hás gorí onorá buzí faijjó bóli acá gorír. Ehón Mog bagiye mal saman besa cúru gorí diba lage. Ze honó ekkán zinis, gari óite, motor óite, ze honó ekkán zinis accíl, híin yar age hári hári loi de, híin kessú Monduttú mal saman ókkol loi loiyóre, kessú Busidongor ikká loi zargói hoódde fúnir, kessú Mondur uttor doine, kessú Bandorbonor sorkar hoódde híin fúnir, kessú Mondur doine zargói hoódde híin fúnir. Hétolla báiyain, tuáñra Ruáingga zati ziín asé, zar zar bote tete laine zaiba, tuáñra de asé ocántit fori zaiba goi de, hétolla añára onoráre zeddúr fari eddúr onoráre zanai didde. Buzí faijjó né? Yá ekkán part. Dusra nomboror mazé tuáñra entú dhákottú sai faribá, dahái fari niyo hoói no fari. Yar age Busidongor mazé, Rekong ar héntu zetodilla mani ki manúic ókkol Mog bagiye zulum gorí kottu niyala di félai, kessú dhálat golai félai, kessú mura golai félai de héndilla kessú 500, 700-or uore maiyafuain, morotfuain, hámel ola maiyafuain, bura manúic mari félai de héndilla kessú foto wagaira héndilla uri aiyé de iín kessú dahá zar. Tóile báiyain, social media mazé tuáñra entú dhákottú só, foto iín de asé, añárar maa bóinaindóre mari félai de. Añárar maa bóinaindór matá, háñddi, théng nola óite tuáñra dekór, hoor óite honilla gorí ar tuáñra Mog bagiye mari mari héilla dola gorí gorí maijjíl de héilla kessú foto ógera uçí aiyér. Tóile iínor dóriya kessú kessú murubbi ókkole duniyar international ICC mazé uddá foóñsaibálla iínor zase moka goródde héilla kessú hóbor uçí aiyér. Alhamdulillah, ze murubbi ókkole goríbolla sar, tarare añárar torfóttu cúkuriya. Ziín niki Arkanor hók no tuwar, Arkanor hók no sar, ítara zindigir mazé iín no goríbo, ítara goríbo de añárare lidar mano, añárare bót do, añára zase tuáñra sagol loire, añára tuáñralla ham goijjí no, tuáñralla ham hoçé gorór ela, tuáñra ham goródde héilla kata añárare mara da, daáite óile tuáñra mara yo daáite goró. Rohingyalla, tuáñra 48 bosór lóti tuáñra zodi Rohingyare ek pawa pawa soil dita, uggúa uggúa zate fanir botol dita haita uddá óile añára tuáñrare ki manitam? Añára tuáñrare lidar manitam. Hétolla maa boinain, baf báiyain, tuáñra Rohingya lidar fisari dóri tuáñra jahannamot, tuáñra finnamot no zaiyó goi. Hétolla yahón Mog bagiye maijjíl de mora hín duniyar modde uçí aiyé goi. Hotá buzí faijjó né? Tóile iín dekíyore baade Mog bagiye zulum goijjé de, iín dekíyore baade fortified right ottu ehón Mog bagiye zulum goijjé de yián, fortified right e héndilla nai na goijjé de yián, dinging goijjé de iín, dase ehón fortified right ottu ar motto wafes homer right ottu tuli aiyé diye dahá zar. Tóile báiyain, iín cúbai rakí no faribó, ze zendilla faro, añára Rohingya báiyain ze zendilla lekáfora zano de báiyain ókkol asó, ziín niki añárar educated asé de báiyain ókkol, mastor báiyain zetará asó, etará tuáñra ze foto iín Facebook ot faro, YouTube ot faro, ze zentú faro héntu, ottú diyóre tolottú lamattú post ókkol English ot faro, Burmese ot faro, Urdu ot faro, Arabi ot faro, ze báca loi faro, hé báca loi onora iín tuliba buli acá gorí. Tóile báiyain, Mog bagiye Mondu Busidong mazé ki dóronor zulum goijjé de hín, tuáñra ya uçí aiccé báiyain, tuáñra mara ókkol só, sailé tuáñra dekíba, tuáñra iín dekíle báiyain, Allah gorí óilde iín foran toran bordac no óiye, Allah gorí óilde iín illa mora nola matá, gura fuain, hámel ola maiya fuain ókkol illa itará dola gorí gorí, itará gang rape gorí gorí mari félai de manúic iín mora ókkol ya uçí aiyé diye. Uçí dhálar mazé entu górottú niyala diyóre manúic besára gorí félai de, kintu uçe hál agar kintu dhálattú farai bacce mazé, dhálar mazé golaiyóre dase Mog bagiye mari félai de, iínor foto ya uçí uçí aiyér. Te hétolla fura Rohingya zati baf báiyain, maa boinain, ziíne hók saibolla sór, Allar waste meherbani goríyore tuáñra Arkanor mazé ziíne niki hók olla bodola loibolla Mog bagiye añárar maa boinore zulum goijjé de, Mog military zulum goijjé de, iínor bodola loibolla tíya aiccé de añárar hodún báiyain asé de, báiyain híinore ze zentú faro héntu Allar waste tarare ze zeilla faro hénilla modot sodot goríyore tarare mumika uzai baraiyore diba buliyore añára acá gorír. Añárattú rasta híyan baade ar oinno rasta nái de, hétolla añárattú beggúnottú híyan sibi gora foredde. Tuáñra dekór social media mazé hoto dhoilla mujahidor nam diyore hoto dhoilla Bangladecor mazé sodda hadi crime ókkol goródde, iín Bangladecor sorkare ehón beggún óttar hone goródde, hone no goródde, iín kessú uçí aizar gori. Hétolla onora beggúnottú mili zuliyore ehón fú goríyore nizor uggúa Arkanor mazé hók olla tíya aiccé de bái híbare zodi añára doro gorí no dite óile, tarare zodi añára hóbor gorí no rakí dite óile, añára mumikka honottor mazé añárar hók ore añára loi no faittum de yián añí onorare hoito mone hoó. Te hétolla bazi ól, boddo ól, añárattú ar honó rasta nái, añárattú rasta sarí mikká añárare baijjaiyore, kuttiyore, ode félaiye, kintu Barmar military ye yala ar moton noiya goríyore lorai cúru goríbolla cesta gorér. Ere kessú kessú maincé hoódde ki Mog bagiye dec azad gorér, hókumot boibolla cesta gorér, de kiyamot isára óile singat fú dile yián gorí no faribó de yián añára hoi fari. Ere Rohingya sára Mog sára Rohingya gorí no faribó, Rohingya sára Mog ye hókumot gorí no faribó de yián bála gorí zana ói giyé goi. Tóile héçe honó Mog, honó ziín Arkanor mazé ziín niki zati Mog asé, agor bafdadar dinne, añárar bafor dinne, añárar bafor age age ziín accíl híin mili táikki de Mog híine ehóno de beggún loi mili táibolla saá de híinlla Mog asé. Hotá buijjó né? Ziín niki báca Nepalottú, Sri Lankattú, Nepalottú, Indiattú, Bandarbonottú, Naikkosorittú, ere fólana fólana zedún niki báca Mog ókkol asé, iín zaiyóre de asé, añára zindigi bór ekkán táki mili aiccí de zaga yían de asé, itará hórkot goríyóre de asé, mamela eddur mazé aní diyé de, buijjó né? Tóile ehón Mog bagiye Rohingya zobin ókkol borak gorí der buli hoór, iye baade mal samana borak gorí der buli hoór, iín de asé, ehón yián de dui tin dinor bútore de asé, tará yián lora tara dahá no zar, ehón de asé, Barmar military ye maribó de yiánore itará dhoraiyóre zar zar buijjé de, dikké dikké dai fare, ikké ikké daibolla cesta gorér hoódde, iínore iye dahá zar. Tóile bái, añí hotá lamba ói zaibo, añáttu aró hotá beci asé, beci asé, táki diye zate ehón Baiththá baiththá gorí hoó, koume zati beci lamba ói zargói de, yiánor mazé complain gorer de, tattú bari bari gorí hoitó mone hoór. Tóile yá ekkana gorí ore onora Arkanor bútore hóbor faiyó. Tóile ar beca beci onorattú húciyar ówa foredde, Arkanor mazé maa boin, baf bái ziín asó, tuáñra Mog bagille tabbái dalali goijjó de híine ki ar muúntu honile ódi tuáñra buzí faribá. Mog bagi ki tuáñrare basaibó né, ki no basaibó, tuáñrar uore matár uore tén diyóre tará ki tuáñrare basaibó né no basaibó, yá tuáñra buzí faribá. Hotá buzí faijjó né, Mog bagire mara nai dór, samana arai dór, Bangladecóttu háiddo ókkol loi zaito de tarare hoiddo. Yá ekkana gorí Bangladecór mazé aiyí bái, ekkana gorí Bangladecór hóbor, hóbor de, Bangladecór mazé ziín niki Arkan Rohingya Salvation Army buli hoi dóri dóri manúic ókkol ziyól félai di félai, ziyól dil, héndilla kessú masala uçí aizar goi, yá yó aram motto héndilla mamala muúmikká óibo de híyan dahá zar, eçé bad dutin bad ói giyé goi, tóile hé dutin bad ói giyé goi de hétolla, tiañ foicá loi beci beca beci beca zar de hétolla, ehón Bangladecór kemor mazé onora zar zar bote tete beca beci húciyar zogói, zar zar bote tete songli kongli songori tákiba buli aca gorí. Tará de asé yar age ziba goijjé híba aram motto goríbolla de asé tará héndilla sudda haidottu, héndilla munafek ókkolottu tiañ foicá háiyore de asé muúmikká héndilla manúic ókkol dóribolla cesta gorer hoódde iín loi hóbor uçí aiyér. Tóile iínottú onora basi táiba buli aca gorí. Tóile ehón duniyai yiánor mazé bái ai, ziín niki foróinna asé, buzóinna asé, hétara goríle híin de asé honó ekkán no. Ar zodi honó uggwá amam maincé goijjé híin de asé kufiri ói zagói, tará goijjé de híin sóab ói zagói, itará goijjé de híin kufiri ói zagói de híin dahá zar. Kiyá? Ín duniyar kanun híle óiye, sáf hoijjar dam asé de, moila hoijjar, hoor sede beder asé, ítarar dam nai duniyai yiánor mazé. Hók hotá, hók hotá hoói no fare duniyai, ma hanara hana hoói no fare, magire magi hoói no fare. Hot bori agibo etunor mazé. Hotá buzí faijjó né? Dekór tuáñra Bangladecór kemor mazé halot. Hoto firka gorí ore, koumore bura burka mari beci ore háibolla giya goródde yián tuáñra dekór. Tóile Bangladecór kemottu kessú kessú manúic ziín niki matawala manúic, murubbi ókkol, sodori gorér, ze honó ekkán bebsa gorédde manúic iín, Allar kosom, song óile kafara diya no foribo, manúic iín Arkanot zaibolla fikir eddur udda nai. Kiyé muháddisi goríbolla mori zargói, kiyé asé beci ore tuáñgor sodori gorí, tuáñgor óibolla mori zargói, ar kessú gorib maincór matár uore théngor, théngor uore matá diyóre asé, tará asé, beçi maincór solibolla háiyore, hélle soli zaibolla mori zargói, buijjó né? Iín asé zindigi mazé no goríbo, ziíne gorór, iínottú tuáñra muúmikká damak diyóre, iínore hondilla goríle, iín uzu óibo de híin tuáñrattú fikir rasta híin luwa foribo. Buijjó né? Itará tuáñrare ziín niki social media mazé hotá hoiyé yar age, RSO, ARSA, Islam, Nobi Son zedún asé, mille buli hoiyóre kessú hotá tará hoilde, hotá iín ekkán udda sóiyi loffa no zar de yián, añára yar uçí uçí aiyér goi, maincé añárare report ókkol der, buijjó né? Ar Bangladecóttu Rohingya iín zaibolla hók tó aibo hoódde iín beca beci dure. Kiyólla añí yián tuáñrare buzái di. Bangladecór mazé ziín niki zedún manúic asé, éçe kessú kessú manúic héçe Arkanor hók olla mori zargói de maa boin asé, ar kessú asé nizor koumore beci háibolla manúic duñr deille asé. Itará ziín niki duñri háibolla sar, hítara óilde añárar decór mazé fatar miça kuñrore fatar miça di no fare. Kuñre zodi eddin zodi fatar miça hái faijjé hoilé, kuñri, kuñri, añárar decór kuñri uwá. Kuñri ba zindigi ma bát óiye dile, faní óiye dile, bana fatar miçar bana honak kulbo asé, tuwai tuwai ere, yá mata fakka fakka baijjai ere mari félale yó zaibo. Yá yó Bangladecór mazé ze moza faiyé itará. Ubari, engori uggwá mari dido Inglicor mazé. Ibare ki hoó de? Ek, dui, tin, sair. Ibare W hoó de na? Hibari, hibari. Hibar moza, ó Allah, duniyar mazé hálot ókkol dinor gán dine uçí aiyé de, ki moloi óiye, ki mastor óiye, ki folana óiye, dosana óiye, Allah, zar zar bote tete ham hiba gorór hoó de. Endilla beçain zana beçiain asé de, hín uggwá udda háli nai hoó de. Beggún gaar somolan gorór de rastar mazé nerile. Ehón gaar somole yakka to tuáñra aibbo lida, aibor hotá hoiddé na, iín gaar som de no. Duniyar uore hoor berai, mal berai, era gaar som ói zaga hoó de. Añára héndilla, añára héndilla, zendilla hoór héndilla hoiddé, añára honikkára, añára iba theliyaró hoiddé no. Buijjó né? Ó bazi ókkol, Bangladecór mazé zetodin niki tuáñra iín gaza besa, ais besa, iín félai no faro, iín tuáñra honó ottór mazé Arkanor hók loi fariba hoó de, iín beca beci dure bái. Iín zar zar fikir loi tete goródde, eçe Arkanor mazé. Zar zar sodori tete goródde, zar zar sitti tete tuadde. Dhoóñr manúic kol bolla, añára dhoóñr manúic kol hénge bolla, tará fikir goródde, mane, itará koum bolla ham goródde no. Zetará ham gorér, hakiki ham gorér, itará cúruttu loi akér foijjonto gorar mazé asé. Buijjó né? Há? Duniyai añárar mazé, añárattú zana ói giyé goi de, Rohingya koum ibá ki óibo de, ki búmika ki zaibo de. Hár koume zar zar hók loi dete dase sibi dóri boi táibo né, itara dase Bangladecór kemor mazé felaisi sibi dóri boi táibo. Hotá yián dahá zadde. Kiyólla héçe honó uggwá maincóttu sóiyi detail or sáte ham goródde yián dahá no zadde, añára dekí de, tolla añára hoidde. Noóile uggwá tuáñra Bangladecór sóiyi, Bangladecór diya mazé kemor bútore 8 bosór mane ekkán sóiyi detail hone niyala di faijjó de, yián ekkán añára dahá do. Añára tuáñrare ki goijjum? Lezam goijjum, tuáñrare salute goijjum, buijjó né? Duniyar mazé zedún maincé abas der, añí tuáñrare social mediar mazé Islamor dórmor mazé zendilla asé héndilla sóngori biccá diyé de, añí honó ekkán fikir loiyóre, honó ekkán wajá loiyóre hotá hoidde noó. Allar waste, Allar fi sabilillah, Allar waste, lillah billah, Allar waste koumor babote hoidde hotá. Añáráre dhoóñr manúic houk, añáráre popular, añára famous ói, añára famous ólla hoiddé na. Añárar decór hókkan Moge edde militariye maa boin zulum goijjé de, inor bodola loibolla hoiddé. Buijjó né? Tóile bái ain, húciyar zogói, zar zar bote húciyar zogói, añáráttu hotá hoilé ekkán hondá no goijjé, añáráttu eçé oinno ham kessú nai. Añára Bangladecór mazé duñriyó kessú gorí no faijjum, Bangladecór mazé politic goríyo kessú gorí no faijjum, Bangladecór mazé añára leader boniyó kessú gorí no faijjum. Añáráttu bana foredde ekkán zaga zaiyóre, Arkan hoóde zaga yíanor mazé zaiyóre añáráttu politic gora foredde. Añáráttu leader héçe tuwa foredde, leader héçe bana foredde. Leader banaibólla tuáñra yar age hoçé gila. Yían to Háfez Ataullaré dóriyóre tuáñra leader bonibólla ze maincé niki fikir goró, duñror, tuáñra ehón honódin successful óibo de yían dahá no za. Ar tuáñra ziín niki elómdar ókkol asó, ar hodún amar maincóre théla maijjé, théla maijjé hotá ókkol hoódde. Añára fúnir, buijjó né? Ín no hoiyó meherbani gorí re. Kiyólla tuáñra goillé kúci, ar elómdare goillé hín kúci aiyé né, amame goillé hín zana de zulum ói zagói. Tuáñra híndilla goródde añára kemon to dekír Bangladecór mazé. Hín bon gorí felo goi. Duniya yíanor mazé tuáñra zeto bála gólaiba gólaiba, sóti gólaiba gólaiba, ze zeddúr lamibi, eddúr bizibi, zeddúr lamibi, eddúr bizibi. Yían mone raikká. No? Cúkuriya gorí, añí yíantu, beci no, 2-4 minit aní hotá yíantu añárar Mistar Abu Majid sábe kessú hotá hoiyé. Ibá noiya gorí ar hotá hóbor tuli aiccí de, ín loi zaibo kiyá? Ibá mori giyé buli maincé dua gorí buli, maincé group bazar mazé duñrai duñrai hoóde fálana Abu Majid sáb mori giyé goi. En hoóde manúic ibá amottu yían noiya gorí ore mati niyeli aiccí de dahá zar. Te yíanottu kessú hotá onora fúniba buli ore acá gorí. No? Te fúniso, onora ki hoité sádde murubbi báiye, fúnile onora buzí fariba. Te ki hoitam bái, ene duniyar mazé Rohingya zati ibáre gomman honodin no goribo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Social media mazé zedún Rohingya maa boin baf bái ókkol mora basore hamica fúni aiccó ar fúnor. Bekkúnore motamot, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí añára onora ze zonnor mazé así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli ore. Halotor uore baikká gorí ore short kessú mazé onorare dui sair hotá hoibolla buli ore así, añí házir ói de, házir gorí de así. Hotábattá no hoité deri ór, eçé kessú kessú bái ende hoóde hoóde Abu Majid mori giyé. Ar ki hoóde Abu Majid ore hoóde beci dhoóñr pressure diyé. Ar de asé ibá group mazé aái no faribo, wagaira wagaira, hodin hotá hoóde endilla, ar maincé de asé hoóde asé, fúnir. Mor báiyain, hono endilla mosala no. Hono pressure foijjé de no, Abu Majid mori giyé de no, alhamdulillah, onora dua borkote, onora bekkúnor dua borkote Abu Majid aijjó foijjonto Allah ziyada raikké, mumin ke yo, inshallah, biiznillah. Onora dua goriba, Allah de asé sehat de, haibiyat sáte rakiban. Añí yó onoralla hamica dua gorat así, inshallah, biiznillah, fañs wokto nomazor mazé. Toi ehón hotá hoilde hás gorí, añáttu hono oinno mojburi no, añáttu de asé mobile hóraf ói giyé goi, halotor uore de asé mobile uggwá loi no fari, ehón onora bekkúne zano de hotá, añáttu de asé gór bari loi beci dukkór halotor mazé, tension or mazé. Te endilla endilla de asé halotor mazé nizor mobile loi hóraf ói giyé goi, ar uggwá loibolla buli ore de asé, ehón halot loi ore de asé ekkán mojburi buli ore añí onorar loi ore de asé deha gorí no faitté, ar mobile zenne age accíl, ibá hóraf ói giyé. Oinno hono mosala no. Bout zone bout dhoilla bout dhoilla hoóde fúnir, lekin endilla no, mor báiyain, dua goriba, inshallah, biiznillah. Giyé de zomanat añí de asé, lebo zilla Allar waste nizor koumore zeddúr buzí zani, hókkan añí dehái de aiccí. Te ehóno añí de asé zeddúr fari, incállah, biiznillah, hókkor sáñte así, Allaye hókkor sáñte rakók, onoráre Allaye hókkor sáñte rakók. Muúmikká Allaye zeddúr din háyat raké, incállah, biiznillah, añí hókkor sáñt di zaiyum. Zeddúr buzí nizor koumoré hókkan dahái diyum, liwajhillah, Allar waste, honíkka bála hoibálla, honíkka dhoóñr manúic hoibálla, honíkka buzóiya hoibálla, honíkka elómdar hoibálla, ar honíkka de asé thiañ foicá dibálla, ín bilkúl no. Ín bilkúl añí no sai. Bas, dua goríba. Incállah, biiznillah, añí uggwá Rohingya hísabe, añí Yunus-or hísabe, añáttu Arkanor zominor maze añár hók lager hísabe, añár nosol, añár foñcáintor mustakbalolla, añár fura Rohingya koumor mustakbalolla, añáttu ziín gorí zabar, incállah, biiznillah, Allaye háyate zeddúr din raké, añí etodin fán gorí zaiyum, incállah, biiznillah. Onorá yó Rohingya maa boin, baf boin ókkol, decór bútore asó, baáre asó, zará, zaráttu Arkanor zominor hókkor zorurot, zaráttu Bukdís ókkolor gulamittú, zulumottú azad óiyore, azadi zindigi muúmikká Rohingyar goríbolla kéyal goró, Allar modot loi. Onorá yó hámica así hókkor sáñt diba, incállah, biiznillah, bekkúne mili dua goijjum, incállah. Ebbe kissú gorí no fari de, dur hálot, héndilla hálotor uore Allar hañsé hát tuli dua goijjum. Dua hoóde yián mumin ókkolla bóli beci dhoóñr hátiyar hoóde. Tala hoóde, incállah, biiznillah, hókkor sáñt diyó, ehóno dir, muúmikká Allaye háyat zetodin raké, hókkor sáñt di zaiyum, nizor Rohingyar koumor mustakbalolla bóli, nizor hókkolla bóli, nizore Rohingya koumore zalem ókkole zulum goijjé de, e zulumor bodola loibálla, ziín hók ókkol hárile, iín wafes loibálla, zendilla gorí gorí za fare, Allah taala nobi hoiyé de torikar uore aiyóre. Añára endilla gorí, incállah, gorí zaiyum, yíanor maze Allaye kamiyab goríbo de, yíano añárattu Allar uore ekin biccác raká foribó, yíanor maze Allaye, incállah, biiznillah, añárare modot goríbo. Toi añí age hotá de dur mor bái na, onorá naummed no óiyo, Allar rahámotottú háli no óiyo, Allar rahámotottú onorá naummed no óiyo, incállah, biiznillah. Hók Rohingya koumore Allaye dilaibó, dilaibó. Añárattu kucíc gorá foribó, hókkor uore aiyóre. Yián óilde mor torfóttu fura koumore message, zará mora bosór fúno, incállah, biiznillah, ankorib añí onorár loi dehá goijjum. Allaye gorá báli, ankorib añí de asé, incállah, biiznillah, onorá dehá goijjum, onorá de asé hotábattá hókkan dehái diyum, nizor koumor Rohingyar hók zendilla gorí luwa fore, zendilla gorí yar age onoráre hoiyé gorí aiccí. Endilla Allah taala nobi hoiyé de, hoiyé de torikar uore aiyóre añára gorí zaibálla bóli onoráre añí de asé, zeddúr buzí, sóiyi rastagán onoráre dahái dibálla bóli erada goijjí, ar goijjum. Dua goríba onorá, sirif Allah bóli dua goríba, añí onorálla bóli dua gorí. Incállah, biiznillah, Rohingya koumor hók zalem ókkole ziín hárile, iín wafes faibálla bóli Allaye añára onorá bekkúnore kamiyab gorouk. Agor dóilla Arkanor zominor maze zaiyóre Rohingyare Allaye azadi zindigi goráibálla Allaye toufik ata gorí douk. Añára kucíc goijjum, Allah taala nobi hoiyé de torikar uore aiyóre. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, macállah, beca beci cúkuriya. Allah taala onorare sehétor maze, háyator maze borkot douk. Beca beci cúkuriya. Ar beci maincé dhoilla dhoilla hotá ókkol mori giyé buli hoi, zana buli hoi, manúic beci asé. Cúkuriya gorí. Ar fúniya, buziya, maa boin, baf bái, zedún asó, beggúnore añár torfóttu dilor sáte cúkuriya, dilor sáte dua. Honókkana bec kom óile maf gorí diyo bái. Añára óilde midiya, añárattu gom háraf tulá foré hísabe, kiyóttu gom lager, kiyóttu háraf lager, buijjó niya? Tóile hétolla añára midiya ókkole onora guccá din onora begi bosór tákiba. Kiyólla añárattu gom mane tulá foré, háraf mane tulá foré. Tulíyore híinore báfi decide gorí de tuáñrattu. Hotá buzí faijjó né? Añára tuáñrare honíkkare hásot gorí, zulum goríyore, giya goitté saidde no. Koumor muúm, koumor bazaror mazé ze maincé ziyán gorér, iyán goríbolla añára daháibolla, daháiyore kissú ine golla, sina dibolla, zana dibolla onorar muúntu aiyí. Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Fúniya buziya zedún asó beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.